Secaron ropa al viento, comieron mis palabras, las guardaron junto a la cabecera, vivieron con un verso, con la luz que salió de mi costado. Entonces llegó un crítico, mudo, y otro llenos de lenguas, otros llegaron ciegos o llenos de ojos, elegantes algunos, como claveles con zapatos rojos, otros estrictamente vestidos de cadáveres, algunos partidarios del rey y de su elevada monarquía, otros se habían enredado en las frentes de Marx y pateaban en sus barbas, otros eran ingleses, y entre todos se lanzaron con dientes y cuchillos, con diccionarios y otras armas oscuras. Con citas respetables, se lanzaron a disputar mi pobre poesía a las sencillas gentes que la amaban. La hicieron embudos, la enrollaron, la sujetaron con cientos de alfileres, la cubrieron con polvo de esqueleto, la llenaron de tinta, la escupieron con suave benignidad de gatos, la destinaron a envolver relojes. La protegieron y la condenaron, le arrimaron petróleo, le dedicaron húmedos tratados, la cocieron con leche, le agregaron pequeñas piedrecitas, fueron borrándoles vocales, fueron matándole sus sílabas y suspiros, la arrugaron y le hicieron en un pequeño paquete que destinaron curiosamente a sus desvanes, a sus cementerios. Luego se retiraron, uno a uno se retiraron, enfurecidos hasta la locura, porque no fue bastante popular para ellos, impregnados del dulce menosprecio por mi ordinaria falta de tinieblas. Se retiraron todos, y entonces, otra vez, junto a mi poesía, volvieron a vivir mujeres y hombres. De nuevo hicieron fuego, construyeron casas, comieron pan, se repartieron la luz y el amor, se unieron el amor, unieron el relámpago y el anillo. Y ahora, perdónenme, señoras y señores, que interrumpa este cuento que les estoy contando, y que me vaya a vivir para siempre con la gente sencilla. Pablo Neruda.